merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Defne ile beraber... Niye Defne ile beraber diyorsun? İkimizin kanalı değil mi? Öyle de yani bilmiyorum arkadaşlar. Kendimize çekelim. Evet. Slime'ımızı oynayacağız. Benim slime'ım. Benim de vardı sanırım. Ben karıştırdım. Ya kapı niye böyle? Bilmiyorum. Kadın oradasın. Evet. Hadi başlayalım bunları. Ben önce bununla başlayacağım. Ben de bundan başlayacağım. Arkadaşlar bunun üstünü gösterebilir miyim? Ben de bunun üstünü gösterebilir miyim? Işıkla vur. Şöyle tut. Evet, hemen oynayalım. Hemen dokunalım. Evet. Beni çıtırtıyor aslında. Balon olmuş. Olsun balon. Sık. Senin. Hayır, üstü böyle sert. Bu arada hepsine dokunacağız. Üstü sert olmuş. Ama çıtırtıyor. Ten rengi slime. Sabah oynuyordun sen onunla değil mi? Aynen. Onu sabah Şöyle çok Biz güzel. Defne'yle sabah merdivende oynuyorduk. Metalik Olmuş. Aslında bu metalik Metalik. değildi. Ben yani Çıtırtıyor. bu biraz katı. Bu da biraz katı. Bunun üstü yüzünden. Keşke üstünü çekseydim. Ama Evet. evet. En sonunda Ben de gösterebilir miyim? Sonra değiştirelim o zaman. Ben bu mor pofuduk. Ya ama sen onu alacaktın. Hileye bak hileye. Bana ne? Hani hepsiyle oynayacak. Ama Egze sen de bunu. Şimdi Egze ben de. Sonra değiştireceğiz. Evet. Arkadaşlar ben bunu en son göstermek istiyorum. Bayağı güzel. Yo en son şimdi de göstereceğiz. Bunu of. Bir parmak. Oo. Şuna Arkadaşlar bakın. bunun içini görmeniz lazım. Benimkini bir de görmeniz lazım. Benim bir parmak köpük kadar olmuş bakın. Aldı böyle yanlarına bakın. Bir parmak köpük. Hadi bakalım. Bunları Bozuyoruz. bozuyoruz. Şimdi sese dinliyoruz. Bekle ben ses çıkartayım. Sonra ses çıkar. Hoparlör nerede? Ben bunu bozmaya kıyamıyorum. Hoparlör nerede Defne? Hoparlörü bulalım. İşte. Neyse. Şöyle. Devin de oradan izliyor. Bakın. Çok güzel. Ay ben bunu bozmaya Evet. kıyamıyorum. Ben kıydım biraz zor kıydım ama güzel oldu. Sıra bende. Şöyle göstereyim. Evet. Dur geç baba. Arkadaşlar şuna bakın. Adem. Oy. Bu arada tek başıma yaptığım slime çorbası. Nasıl? Şey yakışmış. Hadi otur. Sen neredesin? Bu mega olmuş. Büyümüş. Aslında bu çok katıydı. İrem sıvı slime seçti. Olsun. Ya bu çok güzel olmuş. Şuna bakın, kara dut slime. Tabii ışıkta açık gözüküyor. Değil. Kara dut slime. Kara dutlu pasta slime. Seninkisi mi? Yani hepsini ben yaptım. Evet. Bu arada İrem'in kanalındakilerle abone olabilir. Belki ama. İrem sen kanalındakileri söylersin. Evet, bir dakika. İrem büyük. Tabii ki de duyuyorum. Ay. Çarşaf. Benimkine bakın. Benim çok.
mu? Aha. Hemen burada. Sadece videonun üstüne dokunacağım. Evet ama açmamız lazım. Dur. Evet bunları bırakalım artık. Ben şu ikisini. Ben acaba hangisini aldım? Ben şu ikisini alalım. Bence ben bunu aldım. Bunun da aynısı olmuş. Bak. Benimki de benim bir parmak köpüğe. Bakayım. Senin köpeğe benim köpeğe. Aynı. Hadi. Açtım. O zor açılıyor. Bunun altı. Evet. Slime'larımız. Göster. Çıkart ellerimi. Dur bekle. Bak şöyle. Şu kameraya. Benimkine bak. Bakın ışıkla. Evet. Of böyle Bir şey yaklaşmış. benimki nasılmış? Benim de öyle. Ya bunlar ne böyle? Arkadaşlar bunlar yüzünden 100.000 like gelsin. Hey ederim. Ha, yeni açtık ama 100.000 like gelir. 10 like gelsin. Hey 10 like. Ya bir like sayısı değilsin. Ya bunlar bir dakika ne oldu bir konuşayım. Bunlar ne böyle yalan dönüyor herhalde olmuş. Ben nereden bileyim? Son bir tane slime'ımız kaldı. O zaman parmaklanacak bir şey yok. Hemen bir dokunuyorum. Ben de dokunacağım. Sen de dokun. Sizler hiç kötü değil. Bir dakika çıkarayım. Şimdi herkes istediği slime alabilir. Aynen. Bir dakika. Ben o şeyi alacağım. Bu sabah oynadım slime değil mi bu? Aha, benim oyun. Bu eli yapışıyor. Ama sıktım yapışmaz. Benim fıçkırışım. Ben şu devi yapıyorum. Ben bu devle oynuyorum. O slime çorbası. Mega. Bak dev mega diyorum, dev diyorum. Defne. Dev. Ama bakın burada açılıyor. Bakın O muhteşem güzel açılıyor. öyle bu yırtılma yok. Yırtılma yok ama beni yabancı çıkarıyor. Yırtılıyor bile. Bakın şimdi. Bakın şimdi benim sesime. Ay ben bıraksam var ya sabah kadar çıtırlar bu. Evet. Evet. İrem niye utanıyor? Bilmiyorum. Bu elime yapışıyor. Değiştiriyorum ben bunu. Hemen. Bunun hesabı sürmüş. Neyse hadi burada video bitirelim. Hayır. Ya İrem ben daha senin oynadığın slime'lar oynamadım. Sen misafirin mi olmuş? Bakar mısın şu rengine? Ama Defne kötü yapmış. The best. Ben de şunu oynayacağım. Bu iğrenç kötü olmuş. Defne. Bu kadar mı sanırım? Yok, diğerleri. Ay ama versene. Niye de böyle? Ben de onları... O şunu da getir. Ben de bunu oynayayım. Sen bunu oynamıştın. Bunlarla oynayalım bitirelim. Benim şeyim var. 0 dakika olmuş. Sert. Guli. Ben slime çorbası oynayacağım. Hadi bitirelim artık video Defne. Tamam. Ben bitiriyorum. Evet işte bu. İşte bu parlak slime var ya bu. Bak göz yaptım. Evet arkadaşlar mega slime. Hoşçakalın. Bye bye. Bye
Bay bay. Bay bay. Bakın. Sen Beni çıtlatma çıtlatma. Ya İrem kolunu kilitli. Dur çıtlatma. Çıtlatma dayan. Dayan defne. Dayan. Hadi açıl. Bekle. 3, 2,